Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sininna pappuangeng malebbiku iya pada engkai ipakalebbi. Tuana malebbiku iya pada engkai ipakaraja. Makkutoparo pemeng iya manenna toripadana bottingnge. De'gaga massangadi, engka manekki tu ipakalebbi ipakaraja ri lalenna iyae onrongnge. Alhamdulillah, engkaki tu pada hadere ri lalenna iye onrongnge untuk massisabbi-sabbingiwi duae botting paru. Dalam hal ini, Saudara Suryadi dengan Saudari Aryani. Semoga pernikahannya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya juga ingin sampaikan kepada kita semua, makkada, aja lalo matu isalaiwi tudangetta. Aja lalo matu talesu pole ko onrongnge narekko de tapura mello doangengngi due botting paru. Nasaba mage yakinga makkada, ku lalenna onrongnge engka tau diterima paddoangenna. Makanya doa yang diajarkan oleh Rasulullah, kita memohon keberkahannya. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Semoga Allah memberkahi pernikahan kalian berdua dan menetapkan keberkahan itu dan mengumpulkan kalian berdua di dalam kebaikan. Wedding matoki mabbahasa Ogi. Tennapodo siruntukenna Aryani sibawa Suryadi senreke dalle. Tennapodo siruntukenna ripasionro sibawa madeceng siallampereng, narapi sipallato-lato nennia sipakkajo-kajo. Kuburu papassarangnge. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesempatan ini saya tidak lama menyampaikan nasihat pernikahan. Deto metta nasaba magai, mesa ni tama loro, kemudian wettu anre sotoni. Kemudian apalagi ya botting borane, dena namangking inasehati. Nasaba magai dia juga adalah ustaz. Kenapa saya tahu? Adik kelas saya dulu di Pondok Pesantren DDI Pattojo. Ya, anrikku wettukku Pattojo. Cuma melo meni bai paringerang, nasaba maga iya tu ku botting paru tauwe dena na fokus. Tidak fokus sama ceramah itu. Ye, iya ku botting paru tauwe, laing gare natangnga, laing napikkiriki, laing nanawai. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya hanya ingin menyampaikan kepada Saudara Suryadi bahwa nikah itu adalah perintah dari Allah. Maka dia Allah Ta'ala, "Wa ankihul ayama minkum min ibadikum wa imaikum." Nikahkanlah orang-orang yang masih membujang di antara kamu. Nikah itu adalah sunnah Rasulullah. "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Bahkan Suryadi, nikah itu adalah ibadah yang terpanjang. Nikah itu adalah ibadah yang paling lama. Yaitu biasa tu mappuasaki, mappammulaki ele narapi araweng. Yaku massempajakki siaga menne. Kalau haji berapa bulan saja. Tapi nikah, mulai kita menikah sampai kita meninggal. Makanya nikah itu adalah ibadah yang paling panjang. Makanya Suryadi, makanya hadis Nabitta, "Man tazawwaja," barang siapa yang telah menikah, "faqad istakmala nisfal iman," maka dia telah menyempurnakan separuh dari imannya, separuh dari agamanya. Aga bettuanna Suryadi, narekko purani botting, 50% kejahatan seksual mabelani pole ku idi. Tinggal 50% yang kita jaga. Nasaba makkedai Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, yang umumnya merusak keimanan seseorang ada dua faktor. Engka dua passabareng maladde solangi teppe'ta idi tauwe. Yang pertama adalah faktor di dalam perut, persoalan makanan dan minuman yang kita konsumsi siang malam. Yang kedua adalah di bawah perut. Ya, bettuanna ada, yang kupuran itu botting Suriadi, persoalan di bawah perut sudah aman. Magai, manessani jarunna, manessani tumpuna. Hadir yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan kebiasa wingkalinga makkada, "Rak'atani minal mutasawwij." Duanraka sempajanna to engkai pasanganna, mataro tanrai appalanna sempajanna iyaro duanrakangnge, naiya 70 rakanna sempajanna to de'e pagaga pasanganna. Jadi luar biasa, Bu. Jadi de'e pada botting, ye, apa pada laloki. Ada anak muda tidak mau nikah, nasaba magi katanya tidak mampu. Ya, de' merasa mampu. Padahal makkedai Puang Allah Ta'ala, barang siapa yang menikah, niatnya baik, maka simmi niatna, yakunu fuqara. Kalau dia miskin, narekko de'pa nagenna dalle'na, yughnihimullahu min fadli, Puang Allah Ta'ala paggenna i dalle'na. Makanya, yang masih bujang, aja to makkada engka pajamakku lo botting. Insya Allah, kalau niat karena Allah, Puang Allah Ta'ala paggennakan dalle'ta. Narekko engka maki makkareso. Jadi kulomi monro mangadro angkalungung. Ye. Mabela dalle'e. Magi, Pak, Bu, engka to biasa irita, wettunna de'pa nabotting hidupnya pas-pasan. Tinggal di rumah kontrakan, sewa-sewa motor. Tapi alhamdulillah pura botting, menre dalle'na. Wettunna de'pa gaga pasanganna, de'pa nulle motor, de'pa nulle melli motoro. Pura botting, alhamdulillah, engka motoro'na. Iya, wettunna kallolo de'pa nulle melli oto, pura botting, alhamdulillah, engka otona. Menre'ni Mekka, engka napoana. Magai, nasaba engka metto adanna Nabitta makkada, "Carilah olehmu rezeki dengan jalan menikah." Jadi, ternyata nikah itu adalah pembuka pintu rezeki. Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya Aryani, iya kunalekki dui lakkaita, de tu makkada yakkatenni bawammi. Engka pabbacana. Iya kuloki masagena dalle'ta, iya kunarekki lakketa dui, engka pabbacana. Iya kuibaca iye bacana, insya Allah, iya kunalekki lakketa dui balanca, depa nacappu engka sipattabbana. Yang berarti bodohana. Iya narekko nalekki di lakketa, iyaro ibacae, aga, Ibu? Kadiasa Ibu naseng, iyaro au baca lekka di lakkekku, makkada ma Alfamidi, Indomaret. Padahal iyaro pabbacana makkedaki, "Alhamdulillahi rabbil alamin, ala kulli halin ma razaqtana." Kemudian disambung makkada, "Inna hadza larizquna ma lahu min nafad." Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, ternyata iyaro jarinna makkunraie memang mabbarakka. Nabitta makkada, "Yadainil mar'a barakah." Duai limanna makkunrai barakka. Bettuanna ada rekko engka poliatta, engka dui poliang, werengngi jolo makkunrai nakkatenningi, insya Allah mabbarakka itu. Tapi Suryadi, engka to lakkai yakku engka duina, de nastori ku benena. Yakku mello benena dui, naseng de gaga. Sisenna iparessa dompetna, alhamdulillah, dui cella maneng. Yakku engka gare Suryadi, lakkai liwe sekke'na, yang mudei gaga lakketta, de to nagaga yala dui. Ye, berarti, yakku engka lakkai liwe sekke'na, yakku mabbokoi, iparessa dompetna mega madina, de mana magaga tanpa sepengetahuan, de magaga yala. Tapi yang diambil hanya secukupnya saja untuk belanja keluarga kita dan anak-anak kita. Pakkatongang lakkai Suryadi rekke'na luar biasa. Ye, liwe sekke'na. Melli manengngi bali bolana bale, alena bawa de nelli. Makkeda bali bolana, "Eh, magi de melli bale?" Naseng, "Tamai lakkeku ku WC." Makkeda bali bolana, "Aga hubunganna bale sibawa WC?" Naseng, "Maddompe'i." Iyaro naseng lakkaiki ampatti lo tama WC de, napacce dompe'na. Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyana naseng tomatoa riolota makkeda lakkai natappi sajinna. Iye, natappi sanru kajunna. Pakkatongeng lakkai luar biasa. Yakko engka duina ku lalenna sulara ilalenna monro nataro. Bayangkan ibu, ku lalenna sulara ilalenna monro nataro duina tellu paddokona. Ujang kabar, ujang kaili, ujang lala. Pura si tellu paddokona natoddo si pattonroko baja liwa loppona. Seriadi, yakko engka gare lakkai makke modele'na, itellai lakkai. Aga, Bu? BRI. Aga se BRI? Burane rekke'na Indonesia. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai penutup, pesan saya kepada Aryani. Pertama, pasicoco'i polianna lakkaimu sibawa ampe kedomu. Yang kedua, aja mupojiwi banding-bandingkangngi pallolongenna lakkaimu sibawa pallolongenna lakkainna tauwe. Kemudian, ancajiko bene taat kepada suami. Engka tu makkunrai ijami ku Nabitta penghuni surga, namanya Mutia, magai saking taatnya kepada suaminya. Utamanya, Aryani, kalau ada yang diminta suamimu, berikanlah dengan ikhlas. Yakko engka ni lakkaimu ale laleng maganti. Pangka to kasi lakkai monro kamara mangale-ale, mangobbi tabbe katellu di bati-bati ku benena. Makkeda tama no kamara mega ladde alasanna, naseng cinampe'pi. Iye, loka jolo mapparippe. Pura mapparippe makkeda tama no kamara naseng loka jolo mabbolo bunga-bunga. Pawettu bunga-bunga si makkukkue. Engka naseng bunga-bunga kaktus ku lo de boloi. Makkeda lakkainna, manengka bunga-bunga kaktus lo mubolo ku saliweng. Nengka maya kaktus kamara dende penattajeng, ye lo boloe. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaleng wenni napatama kamarae, nabukka pintue. Aga naseng, makkeda lakkainna, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Masela benena makkeda, "Niga to mate?" Naseng, "De mega to mate." Magi pada makkedaki inna lillahi, naseng, mate barang nappa ko tama. Ye denre ladde pa to mattajeng. Jadi untuk malam ini tidak ada cara, atinro bawang naseng. Makanya, makkeda anre gurutta almarhum Abu Nawas Sekkang, iya ku engka nana makuttu, engka nana masekke, indo'na napolei. Magai mello-melloi lakkenna de' nawerengngi paccappurenna berang mato. Tapi makkeda to si gurutta, iya ku engka nana betta de' namelo mengkalinga ada, ambo'na tosi napolei. Mage napassa-napassa benena tanpa melihat situasi dan kondisi. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kira-kira iyanae urapi palettukekki mamuare'i napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, dan semoga kedua mempelai Aryani sibawa Suryadi mendapatkan keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Untuk berkahnya acara kita, kita tutup bersama dengan membaca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi masidah. Ya Rabbana lakal hamd. Kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.